Tes, tes. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahatun tusude ruas. Doho tamu nomor minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madihita. Tepuji matuhata merede mahita sebuke de nomor 135 ya syada ayat 2 do ayat 3. Di
Marhite-hite goarni debata ama. Doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho goarni to di perbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Gok asini roha do tanoon. Marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akkalangit. Marolo-polo mahamu ale pertigor. Mangasahon Jehovah. Talup do marede akan naujur marroha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalama terap doh Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dot ibana dihasangapon, sai parrohai mahami, asa uduk hami tulo maniroham, jalahot hami dihapor siaon nature, asa toktong makirim dihaheheon do dihasangapon sugut, silehono mutuakka napor sia diho, amin. Marede mahita sia buku de nomor 25 ayat syada. Tatangihon ma patit ni debata, imana tersurat di 5 Musa ayat 10 tolu, mamuka Maisyan ayat 10 tolu, sel naik. Tangion hamu ma patit ni debata, imana tersurat di 5 Musa 10 tolu ayat 5. Songonom ma didok bisi. Ikon Jehovah debata munai, tamahi utono muna, jala marhabiaran tu ibana. Uhud mangaradoti akkatano tonana, jala tangion suarana, Uhud merpengulion dohot merpersigatungan tu ibana. Ima sahakna, atong rak mangidugogo mahita tu debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon naombar tu patik mi. Amin. Marede mahita sebuk kuede 434 ayat syada do ayat 2.
tato poti madosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon roh tujolom, ni habangsa habadiaumi, manopoti jala menganggukun dosa nami. Mas sajujut warsaki hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pembahanan nami naroai. Dang huhalongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Dang dosa diri nami hubain hami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumamu hami tu hamatian saliling nililing nai. Alai, nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi. Mangido sian nasa roha nami hasesani dosa nami salhuna. Sayurupi mahami paubahon roha nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Si pangulu hami, dohot guar ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak narangolon. Amin. Baga-baga taringot tuak kadosata. Para siroha jala perdengkan bahasa do Jehovah. Labat terimas jala para siroha godang. Dang dibahin tuhita hobbar tuak kadosata. Jala dang dibalosot tuhita hobbar tuak kahajatota. Songon asini rohani ama mida akka anakna asini rohani Jehovah. Diakka na makkabiari ibana. Hasa ngapo ma di debatana dikijang. Amin. Mari demeta sebuk de nomor 277 ayat 6. Tatangihon ma hatani debata trupo epistel di hari mingguon tersurat di Pesalmen 30 mamuka maisian ayat syada saha rodi ayat 10 tajahama marsika soring ede sian sidapit lau pasaton bagasi tu debata ale Jehovah debataku tuho doau mangangguhi jadi di pemalum hoau. Puji ma Jehovah hamu ale akka na niasianna jala idon hamu ma barita ni habadion nai. Alai angwau nikudo saliling sonang au dakta gamun humor dit au saliling lilingna. Tuhodo au jou-jou ale Jehovah jala tu Jehovah doa au marhuraja.
Sai tangihon ma ale Jahoba jala asi marohami da au sai ho ma si pertupak diau ale Jahoba. Asa pujion ni hamuliaon terdikuho dang marpersedian sai pujio kudoho ale Jahoba de bataku saleleng-lelengna imasahatna martua ma natumangion hatani de bata jala na peopsa. Amen. Mare de maita musia sebuk kwede nomor 467 ayat 3-4. Taha tidak kon mahatap haporsiautai songon nahina tidak kon nirongata saha porsiaon disadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na satu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe seton di porbadia andora soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di penghuman ni silatus na mate terpajal doriha na bihau pinor silang na tuat tubanu toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pergogo na suatu dosa ni di sima imana pa ima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di tondi porbadia jalarok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do dihasisan ni dosa do dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate do dihangoluan no sara suda. Amen. Kor inahanna
Tadi huriata do nanaing pamasaon ni huriata. Guarni mingguta sadarion ima minggu misericordias domini nomor 8 guk asini rohani Jehovah do tanoon tersurat di Psalmen 33 ayat 5b. Dohot topik ni mingguta ima satia makaholongi dohot mangihuton Yesus. Na parjolo sermon parhalado di hari Selasa 4 Mei 2025 di Patupado sermon parhalado masuk pukul 5 botari. Na mangihut sermon week. Di hari Rabu tanggal 7 Mei 2025 masuk pukul 10 siawib. Week 2 dibagas ni keluarga amang situaje manurung boru panggabean alamat Jalan Haji Tajudin nomor 144 RT Onom RW 4 Gatot Subroto. Di week 4 dibagas ni keluarga amang BT Napi Tupulu boru Samosir alamat Kampung Pamoyanan Gang Karya Bakti 6 nomor 170 Sia RT 4 RW 10 Sada. Di week onom dibagas ni keluarga Inang Nonya Pardede boru Nainggolan alamat Jilen pada larang residen Blok G 1 RT 1 RW 2. Di week walu di Patupa dibagas ni keluarga Inang Nonya PRF Lubis boru Hutapea alamat perumahan Pemda Sada Jalan Peternakan Blok F nomor 72. Di week 10 di Patupa dibagas ni keluarga amang situa Kasiani Parbor Sirait alamat Cipageran Asri Blok E3 nomor tolu RT 4 RW 10 Alu Cipageran. Week 10 di Patupa dibagas ni keluarga amang O Simarmata Boru Sinaga alamat Komplek Bukit Permata Blok E nomor 2 Blok E2 nomor 20 tolu. Di hari Kamis tanggal 2 Mei 2025 masuk pukul 10 sia WIB. Di Weksada dibagas ni keluarga Inang Nonya OSL Sihombing Boru Nainggolan alamat Jalan Purabaya nomor 4 Pondok Dustira Bandung Barat. Di Wektolu di Patupa dibagas ni keluarga Nonya H Pasaribu Boru Panggabean alamat Jalan Pojok Utara nomor 200 Onom. Di week 5 di Patupa dibagas ni keluarga Inang Nonya Pendeta Simbolon Boru Siaturi alamat Jalan Kampung Cisumpan nomor 50 Sada RT Sada RW Pitu. Di week Pitu di Patupa dibagas ni keluarga amang LH Sinaga Boru Hutapea alamat perumahan Cimareme Indah Blok D nomor tolu Blok D tolu nomor 30 RT 4 RW tolu. Di Weksia di Patupa dibagas ni keluarga amang Ersiagian Boru Nababan alamat Jalan Pakusarakan Lama Sada nomor 8 Tani Mulia. Di Wek 10 Sada di Patupa di Gedung Sekolah Minggu. Wek 10 tolu di Patupa dibagas ni keluarga amang ATU Hasibuan Boru Silitonga alamat perumahan Geraha Margasi Jalan Angsana Tolu nomor 30 Sia Lagadar. Namangi hutma amplop pesta pembangunan dohot peresmian. Di bagasan mingguta sadarion minggu 4 Mei 2025 diganu parminggot Patupotado papungu amplop imalaho pakion ni panitia pesta pembangunan dohot peresmian gedung ni huriata alani tatu pahima di bagasan Lasni Roha. Pilihan bulanan di mingguta nanaengro minggu 10 sada Mei 2025 diganu permingguon Patupotado pasahat pilihan bulanan untuk bulan Mei 2025.
pasahatot tamai ditiki dina papungu pelian padua hon hita tujolo tapasahat ma amplop pelian bulanani diinganan naung pinarade alani pasahat ma sian nasa haporsiaunmu namangihut pasca bersama pantiasuhan domu tu program ni huria tahun 2025 on dipatu pado kegiatan pasca rap dohot dadanak di pantiasuhan ulauni dipatu pa natulu dewan namangulahon ima sekolah minggu dipatu pa di Bagasan Sadarion Minggu 4 Mei 2025 waktu sian pukul 7 manogot nakiningan inganan Jalan Raya Tangkuban Perahu Komplek Panorama C25 Lembang diuluhon ni inang Bibel Pro N Borusinaga dan didampingi oleh seksi sending segaligus paniroi pengurus desa dohot guru sekolah minggu namangihut tamu huria di mingguta naneng ro minggu 10 Mei 2025 rodo tamu ni huriata sian paduan suara alumni Naposo HKBP Tebet ima di kebaktian pukul 10 manang di kebaktian siang jumlah kurang lebih 25 halak haroroni nasida imana naik patu begehon kor manang puji-pujian di parmingguan arian pukul 10 wib namangihut pesta pasca raya HKBP di Patupa HKBP pusat do pesta pasca raya ima nanaing di Patupa di hari do tanggal Sabtu Minggu 10 Mei 2025 inganan Tarutung Tapanuli Utara nama dohoti sian huriata ima inang delima Buru Tapubolon sebagai koordinator bidang kesehatan PPD Distrik 18 Jabar Teng DY namangihut konven pelayan full timer di hari Senin naneng ro 12 Mei 2025 dipatu pada kompen pelayan full timer HKBP Distrik 10 Jabar Teng DY nama ringanan di HKBP Bandung Timur na di dohotan nisude parhalado nagok tiki dohot keluarga namangihut mamuse sosialisasi sampah sehubungan dengan keadaan darurat sampah di Kota Cimahi dan sesuai dengan surat dari Dinas Lingkungan Hidup Kota Cimahi dimohon supaya sampah yang akan dibuang terlebih dahulu dipilah dan dipisah antara sampah organik, non-organik dan residu supaya masing-masing bertanggung jawab memilah dan memisahkan sampah sendiri. Napar Pudima penerimaan mahasiswa baru Sekolah Tinggi Guru Huria dohot Sekolah Tinggi Teologi HKBP. Gereja kita menerima surat pemberitahuan penerimaan mahasiswa baru Sekolah Tinggi Guru Huria Manang STGH dan Sekolah Tinggi Teologi STT HKBP tahun akademik 2025-2026 bagi yang berminat supaya menghubungi website stghkbp.ac.id dan link pendaftaran http://sttthkbp/SPMB songoni mamang titing nama sa di tonga-tonga ni huriata dohot nanaeng si pamasaon di tonga-tonga ni huriata tuhama nama masu-masu ita saluhutna horas. Pilihan sada A dohot sada B.
na sumurong siyan sa luhut na roha, mga ramoti ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas malihita, damang dainang na hinaholongan ni Tuhatta, tatangihom hatana di minggutta sa daryon, imana tersurat di Evangelium ni si Yohanes, biddu 21 ayat 15 sahatu ayat 10 sia, hujahama tangi hamuma asadung mangan nasida didok Yesus ma tu si Simon Petrus, ali Simon anak ni si Jonas, humolong doroham diau sian akaon, jadi didok matu ibana, olo Tuhan, dibotoho do holong ni rohakku diho, jadi didok Yesus ma tu ibana, parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninna musema apa dua halihon, Simon anak ni si Jonas, holong doroham diau, jadi didok matu ibana, olo Tuhan, dibotoho do holong ni rohakku diho, dungi didok matu ibana, parmahani ma akka biru-biruku, dungi didok ma patulu haliho tu ibana, Simon anak ni si Jonas, holong doroham diau, jadi marsa marohani si Petrus, ala patulu halihon didok tu ibana, holong doroham diau, jadi didok ma tu ibana. Saluhut na ali Tuhan dibotoho, itadaho do holong ni rohakku diho, dungi didok Yesus ma tu ibana, parmahani ma akka biru-biruku. Tutu si tuturo na hulo kotuho, adorang upo solo beho, hodo makkoho si dirim lau manopot lomoni roham, alaidung matua ho, surduk konommu matangam, jadi hohosan ninalibam maho, jalatogi honon namaho tu nasohi nalomohon ni roham, alai marhite sian hatana odeng, dipalubado ibana, manang sungod dia parmatena lau pasangapon debata, jadi dung didok songoni ninna mamadok ibana, ihutom ma au ido anggo sahat ni turpuki. Hamok kadongan memang mau lo masuk ke rohau, mau lo masuk tu pikiran, mau lo alok sipil itu. Sendai na ditonga-tonga ni keluarga tanwaing, itonga-tonga ni bagasta, itonga-tonga ni punguata, irok matuhita. Roma Tuhan Yesus. Ali ama Joshua ina dipunguan ni Joshua, ama Eksaudi ina tu punguan ni ama Eksaudi ina Hanna ina tu punguan ina Hanna. Holong doroham diau daripada osudi. Hulok konakit di ibadah pagi, maul dua lusanira. Manang hita majo noeng disukun. Alesia nuninna itortalok ko majo harta. Holong doroham diau daripada sudeon nadong di gereja noeng. Iberek tu siamun amata, iberek tu habirang inata, iberek tu pudina gelengna, iberek ijolona si matuana. Bah, dia pilih muna. Holong doroham diau daripada sudeon, moldo mangihut Tuhani. Moldo HP mangihut Tuhani. Molo sukun noaing. Ali upung isianu.
Holong goroham diau tinggal humma peparami sudi. Hamuak kadongan molo tajaha diturpuki nakinan di ayat na 15 dumangan na sida. Molo di bahasa Indonesiana sarapan pagi. Makatai ma Yesus dohot si Petrus. Inay mana ma tu si Petrus? Petrus. Holong doroham diau. Sian sudeon. Isa sudeon. Dongan nasida na mangani. Alay dakkolan ni didokon. Molo penapsir idokon nasida do. Lubisian do pe. More than this. Lebih dari yang ada di sekelilingmu. Alay dohot do. Na dipikiran mi no aing. Ahay pikiri ho no aing. Anggoy pikiran na no aing. Atar songonom manyabah. Atar songonom manyabah. Dohot do lubisiani. Dakkolan ini na. Si anulaw mibe. Hamu majak kamang. Nuaing adong maulom muna jago bagak. Nga sudah marlas ni roha. Padita sa martangian terus. Paso-paso maulon ni ruas ni huriot Tuhan. Paso-paso masude. Sude hita martangian gijabuta. Paso-paso magilekku. Asa gabi songonon. Asa gabi songonon. Asa gabi songonon. Habis terus Yesus. Hey. Holong goroham diau. Lobi siano sude dohot karejom na bagaki. Dohot karejom na sakui. Olo dohamu maninggol karejom muna alani Tuhani atari macam maksudna. Noai. Ahado hira-hira alusda. Molo suku-suku lo tuhita. Amak kasih tuhi. Inna. Jadi ngajago karejomu. Dia kolong rohab tu karejomu nai daripada tu awin na Tuhan Yesus. Waro na ngalusnya kasih Tuhan nami on narwako. Manak tu padita. Padita. Dia kolong roham tu karejom tu keluargam setulaumu. Alay na kolan ulaw tong berek kamu na jo. Molo di rokol kami nafsiri. Dak saya ulat di ulaw. Idia hobbimpe hobbimi. Molo di huta kan lupa do jol mamar minggu lan ida marak duhur. Marak duhur. Molo ison adong do jol mamarak duhur. Gudang. Adong do pe. Ya do jol madang marminggu lan ida marak duhur. Ruas ni huriom majo. Nah, salah satu contoh do beda. Ai dohot tu hobi dokon. Olo doho bakahulong yau lobi sen na makaili ni na pamacing. Olo doho makahulong yau lobi sen na shopping. Olo doho makahulong yau lobi sen arisan. Ai persoalan do dihitarisan. Persoalan do dihamarisan. Ai pas sedang berminggu ho arisan di jabunami hamang. Bah, ai pas sedang berminggu ho arisan hula-hulai. Inna. Dua kelan nasing. Olo doi mengganggu olo alanido di dokter Tuhan Yesus tu si Petrus. Holong doroham dia Petrus di si anak kaun sudi. Doho siap paraumi. Inna. Si Petrus udah namar parau. Pajala deke gabe pajala jolma. Olo doho makahulongi au lobi sian na makahulongi paraumi. Lobi sian na makahulongi gajimi ninna tu si jalobeo isi ritahe. Isi si jalobeo. Olo doho ina hamuak kadongan Roma
penafsir musemat dokko songono. Ternyata bahasa sah songoni bagas di suku-suku ni. Taringot tu holong ni rohai. Holong do roham dia Petrus. Iko sude lobi sian pikiran mi, lobi sian narong dihoi, lobi sian sude. Ala di dok si Dr. Whitby ini mana songonon. Manusia tidak mengasihi Kristus dengan benar jika tidak mengasihi Kristus itu lebih dari teman baik yang mereka punya. Doho sian ale-ale mibe. Molok kolong goroham tu ale-alem doho tu Yesus, daksi ihut tu Yesus so. Itu maksudnya. Kalau kamu lebih menyayangi temanmu, saudaramu daripada Yesus, kamu belum pengikut Yesus yang sejati. Bapak sado dah. Hape dokot do haholongi malong kami doson. Ri. Tetapi firman Tuhan berkata, kalau kamu mengasihi aku ini Petrus, lebih siano sudah termasuk orang yang paling kamu sayangi, orang yang paling dekat denganmu. Isidona paling dekat tu si Petrus. Tapi Yesus do murid kesayangan di Yesus dia ke. Tapi yang andon antara agape dan filio di Turpuko. Nah, jadi Roma muse si Barnes di hutoni mana ma hatani si Whitbinak kini do iwana ma memang dakolan na di sekitar mi dakolan ale-ale mi molo di halak Batak ala ni tabu ni nama ale-ale konadong ko cak barto ale-ale ate ale-ale ni among namyon ale-ale ni inong namyon inna molo mate na pinong mate konadong ko cak bar ni na mangulo lianon ni ilo kan imala ni tabu ni nama ale-ale di halak Batak ilo ibana dakkolani lobi sian na adong di ibana ahape na adong siya kosana pitaho ina si Barnes siya kosatay pitaho alay hamuak kadungan Roma si Petrus dia lusibana Tuhan di botoho do holong ni rohakku diho aha do holong ni rohadiwana mulai mana madokon, hudokon nakidan, dia memakai istilah kasih dengan menggunakan pilio. Maka holongi Yesus songon saudara kandung. Jadi molo holong rohata tu saudara tengah biasai. Nggak biasai. Alai maka holongi jolma, maul ikom berhitiahadi. Holong nasian, debata, agape. Hape Yesus manukku di mana? Marhite holong ni ibana do songo Yesus agape. Holong goroham diau, rosi Petrus badokon, holong do rohaku di hotu hadina secara daging ni mana mudar ni ibana. Hurian itu hatta di hamu do ngasapor siau. Nang pesongo ni alus ni si Petrus di rok matu ibana buti. Atong parmahani ma anak ni biru-biruku di nabarjolo 2 hali dohot 3 hali parmahani maka biru-biruku hamuak kadongan molodung dihatai parmahani ma biru-biruku na barjolo neng dohonon na hape molo di dokoko holong roham tu Yesus si ihuto Yesus so ingok ma dang mura mangihuto Yesus borat do ikonadong do tanggung jawab ni si ihuto Yesus di bagasang nguluna ahamay parmahani biru-biruki mudokot di jamita pagi nakin ada sebuah kata yang mempunyai makna kepemilikan tunggal didokon domba-dombaku ku pemilikan tunggal. Berarti semua yang ada di dunia ini manusia yang digembalai oleh Tuhan adalah domba Tuhan yang pemiliknya adalah tunggal Tuhan itu sendiri. Neng didokon molo holong roham tuau parmahani
biru-biruku. Parmahani na adong diau. Atong buano maparmahani na adong di Jesus. Berarti molo dilihat kita ulaw ni sada na barjolo adorakso di ulaw ni hope biru-biru ni Kristus doho. Au pe biru-biru ni Kristus doau. Parmahani biru-biru ki, parmahani jo barjolo diri. Itu maksudnya. Gembalakan dirimu sendiri. Karena kamu juga adalah domba kepunyaan Kristus. Dungidak kolani. Dongami pe parmahani ma. Hape halap bata kita riu jelo na jak kamang yu jelo kan si sogo no madokon na toho parmahan ikut toho do konon na ikut toho do buanon na gabi si sogo mau atau si sogo do parmahan na sinuru ni debata bereng maanon songo dia sogo ni rohani portibio hamak kadongan dungi dokos songo ni parmahani biru-biruki borak naik Roma si Barclay idok masono ternyata mangihutu Yesus PHB maka holongi Yesus PHB adong do aspek di bagasan nguluon naikon tuhukonna mangulu di bagasa kolong di Kristus PHB aikon adong do si tuhuko di bagasan ngulu ima na barjolo iya holong ni rohai boy ma di definisihon gabe sesuatu nama saya duk-duk dang niak kolong ni roha bahasa dang niang hida lumat dokon iya holong ni roha ima hapor siyaw tatu debata ay namati do hapor siyaw ni molo dang marparniulaon atau kolong ni rohai berbuat aha perbuatan di teks tadi dokon marmahani biru-birui malawar hua mapadimun akan nadi topani debata atong dangalok kita hapiak kadongan marmeam-meam molo di bereko salah dongami ido di dokon tuata paingo ibana asa molo di paingo to ibana mate ibana di bagasa kasalaan na daktu hobe tungguon mudarna alai mole moto ho marsala dang di paingot toy bana mate mai mana di bagasa dosana alai mudarna siakko do tungguon na neng dohonon na songonon berarti holong ni rohai ikut dibukti do berarti holong ni rohai ikut dibukti do apa pembuktian na imanakin maparmahani biru-biru nai. Nah, baru napaduahon ay moloholong ni rohai na pinasahat ni Tuhan Yesusi na sinukunay nakin tutonga-tonga ni ngulun si Petrus. Kasih selalu berdampingan dengan tanggung jawab. Kasih selalu berdampingan dengan tanggung jawab. Dan boy kasih imar dala sendiri tanpa tanggung jawab di bagasan nguluna. Atong naso tanggung jawab pita di bagasan nguluon, dapar holong. Dak si huto Yesus. Ikaw na tanggung jawab do. Molo kabawa mat dokon, ba molo bawa tong. Setiap kata yang keluar dari mulutnya harus bisa dipertanggungjawabkan. Ini loh. Berarti orang yang sudah mengikut Kristus dan percaya maka holongi Yesus ikon adong do tanggung jawab penuh di bagasan nguluna sebagai yahai bananakin sebagai gembala. Gembala tanpa tanggung jawab itu adalah bukan gembala. Maka syarat na berjulu menjadi gembala adalah percaya kepada kasih Kristus. Asabui hita gabi parmahan na berjulu iko porsiado hita di holong ni rohani Kristus. Dung ibui mahita tanggung jawab
di bagasan ngulu pakko basyotau. Sudedo hita barhubas. Molo pe adong ulaw ni tupat dita, guru huria bibel pro diakones situa. Bairo, iko diro may magperjulo. Iko perjulo do makahulongi Kristus. Gabi adong tanggung jawab. Bapak dita iko tanggung jawab do di hapat di tahun na. Situa tanggung jawab di hasitua na. Bibel pro tanggung jawab di habibel pro na. Beperpunguan tanggung jawab di pumanda. Songot dia, songot parmahan. Atong siarak mutlak gabe parmahan di si siarak dana berjolo mangatusi holong ni Kristus di bagasan nguluna ala holong ni Kristusi berdampingan erat doi lo tanggung jawab. Atong molo golom riariaro hita manggula sulota hamuna pe di ulau muna si ganupari holong ni Kristus do mabaik kamuna di ulau munai. Atong molo golom riaria hamu di ulau muna kenok pasiun buama dohono te bolak kenok pasiun nga hulewati hami iamang ido paling dohonon na ala kanak tibot do benwaing so tungolo hamu marmem di ulau muna unang molo holong roham di Kristus ulau mipe ulau doho dengga ikut tanggung jawab doho di ulau mi ay holong di Kristus do ulau mi na ilehot tuho jikut denggat do ulau honomu akka ulau ni ido bamuludang denggan adong makonsekuensi na ido kan molo padita dang ulau na denggan konsekuensi na bamuludang si korsing bari pecat si tua pesong ni muludang denggan ulah si tuan na muludang si korsing ipecat banggoruas dang mungkin ipecat alai hamu na pe di ulah muna si ganupari muludang denggan di ulah hamu di kantor badi baik do surat peringatan SP1 SP2 SP3 skorsing dungi pemecatan muludang do pemecatan tidak hormat pemecatan hormat dan lain-lain pokoknya pakaluar ma si ima muludang ni haholongan akka ulaun ni molodang tanggung jawab iba dia kaulau niba. Jadi hamuak kadongang ima syarat mutlak nakin dia kaulau ni. Bahasa gabe syarat mutlak sad dia tabotoi. Holong ni rohai gabe syarat mutlak nakin gabe mampu hita berdampingan doh tanggung jawab i. Didokon si Morris masongonon. Alaniro bain na disuku Yesus sampai tolu hali si Petrusi. Louis Morris. Disuku mana sampai tolu hali. Holong goroham diau. Holong. Holong doroham diau. Holong. Nape marsa na patolu halihon. Ibo tohoro to hak kolong niro aku. Ternyata untuk mengemban sebuah pekerjaan itu membutuhkan komitmen yang luar biasa dalam hidup. Anggodang berkomitmen kita di bagasan ngoluta sudero luncas na saulota. Molodang berkomitmen tidak di tonga-tonga ni keluargata luncas do keluargata. Molodang berkomitmen to di tonga-tonga ni dirim sendiri yourself di bagasan haporseomu luncas do haporseomi. Luncas molo merpukul na jolo keluin nak keluar. Atong komitmen ini harus dibangun. Ketika dia berkata, apakah engkau mengasihi aku? Aku mengasihi kamu. Sampai tolu hali, itu adalah sebuah komitmen. Puasa, ay ngari bawa to si Petrusi. Iro ayat 10 sia. Tiki poso holom-holomom dope, ho mangikat pinggangmu do dia segala macam. Imana pe tiki poso? Mangihuto Yesus do ibana. Odo sada sian si huton ibana inina. Dakku tadai dinna si Petrus lungi Roma manuk. Kaku weke kina. Dia sudah mengikut Kristus. Tapi komitmennya bisa dihilangkan ketakutan daripada mati. Oh dosa ini. Ini diulang lagi komitmen itu. Holong doroham dia Petrus, holong Tuhan. Holong doroham dia Petrus, holong Tuhan. Holong doroham dia Petrus, holong Tuhan. Permani biru-biru. Ternyata abang inang laho marmahani biru-birui. Anong do komitmen merawat kasih itu harus dirawat,
harus ditabor-tabori, disiangi, itabori ima, itabori. Ikut digis-gis doi bana. Baru ditabori bonanai. Dibayi manapu. Dungi balga-balga ma borasna, jala borasna ipe manis-manis ma. Ima holong ni roha nasian Kristusi. Iko itabor-tabori. Jidang boy rabbasese hapor siaw ni. Dang boy asal mak. Dang boy. Ternyata hapor siaw ni lebih kejam sian natar surat na dirindami ate. Ragu-ragu pulang. Hapor siaw ni be dang boy. Golom ria-ria. Bapak itu jo. Adong do konsekuensi nan non. Bereng Mas Petrusi kan. Nah, komitmen naside muse diulang kembali asa boy gabe gembala yang baik ibana. Asa boy gabe gembala si Petrusi. Asa boy gabe parmahan ibana. Asa boy gabe Pak Dita jolmai. Asa boy gabe situa. Asa boy gabe pelayan na asik kita di bagasan ngulut tahun. Harus membangun komitmen yang mendasar, yang didasari oleh kasih dari Kristus. Hidup. Jadi Pak seturuk matong tu paretani Kristusi nasa ulonna. Dungi naing dirok ko mamuse itu mana. Nang pe dirok ko sampai 10 hali dirok ko parmahani mabiru-biruki. Ternyata nang dipatakas Yesus muse itu mana hamuak kadongan. Molo hulia petuho ulau parmahanani alayang go parmahan nasitong audo. Buasa parmahani biru-biru kita ay biru-biru ni Yesus do hita berarti parmahata Yesus do. Molo dirokko di Psalm 20 Tuhan adalah gembala yang baik. Yohanes 10 do tahe audo parmahan nasitong inna. Audo parmahan nasitong. Maka yang mau dikatakan kita sebagai gembala adalah atas perintah gembala yang sejati. Ala dohot dohitan apa sebagai gembala, kita tetap digembalai oleh gembala yang sejati itu. Maka harus tetap mewujudkan sudi nasa nadidokni ima si parmahan nasitongi hitape songonido na pinangidona. Laos dirokko sikal pimma songonon bahwa di tengah-tengah ni gereja IP Kristus adalah satu-satunya menjadi pendeta, pastor atau gembala. Nah, udokon di teologi ni bukit det tapi songonido. Yesus Kristus ido raja. Pinabakit ni amanah. Baru adong do Kristus do uluta hita do ruasnai. Adong ko bukit det kan? Kristus do uluta hita do ruasnai. Dialah gembala di tengah kehidupan kita. Dialah gembala di tengah-tengah gereja ini. Walaupun tugas gembala itu diemban oleh gembala yang diutus oleh Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Molo adong uluan ni huria secara struktural lui. Ala yang go uluat di tengah-tengah ni huriai ima Yesus Kristus do. Ala ni ikut tunduk tu Yesus Kristus do. Nang nasa na mangula di tengah-tengah ni huriai. Ala ni ikut tunduk tu Yesus Kristus do. Nang sudiaka ruas ni huria. Dang boy padita mangalu Tuhan. Edang utibo tu padita sian Tuhan. Ay padita na iliat dulu ni. Lamar mahani. Dang boy utibo ruas ya Tuhan. Ay ruasipe dorbia biru-biru ni Tuhan idoi. Atong ikonuduk do nasa dorbia tu parmahana tu Tuhan Yesus Kristusi ironeng dohononna hamuak kadongan. Alani i dihita saluhukna molope nong tabigina kini acara pengulangan nai jala songot dia alus nama ralusian si Petrus sama tu sada panidangion ni si Petrus songonon di suku-suku na Bartolui di botohodo sudia oleh Tuhan. Akhirnya dia sampai kepada sebuah titik pengakuan bahwa hatinya juga Tuhan tahu. Songot dia holong rohana yang mau ditekankan amanginang dang buhi tamar buni-buni sana dopan ni debata.
Ibu to Tuhan do nero hatai sudi. Satia do hita tu ibana manang dada. Ibu to Tuhan doi. Porsia do hita tu ibana manang dada. Ibu to Tuhan doi. Songo dia do hita mak ngakolongi Tuhani. Ibu to Tuhan di. Alani dang alung nabuni. Patar do sudi dia do pani. Debata. Jadi alani do di rokma nang marhite turpuk taon. Si Darby idok ko ni mana masonon. Nunga di palua Tuhani hita. Nunga di palua hita. Marhite-hite holong ni rohana. Marhite-hite kasihna. Alai dang berhenti holong ni rohanai di sada titik. Alai berkelanjutan do terus marhite hita di tonga-tonga ni ngulut taun. At tonga sabui hita gabi parmahan di tonga-tonga ni ngulutta. Naing dohonon nama marhite turput di bagasan mingguta sadarion. Ihut tomaaw. Imahata na parpuri na pinasahat na to si Petrus. Ihut tomaaw. Ikutlah aku. Itu sebuah komando. Itu sebuah molo di akatatara te perintah yang harus dikerjakan oleh orang-orang yang percaya. Ikut Kristus, ikut dalam kasihnya, ikut dalam pengorbanannya, ikut dalam kesetiaannya. Maka setiap orang yang percaya kepada Kristus, dia harus terlebih dahulu mengasihi Kristus di dalam hidupnya, menomorduakan segala-galanya, bahwa Tuhanlah nomor satu, bahwa Tuhanlah yang paling utama dalam hidup ini, sebab Tuhan adalah pemilik tunggal atas kehidupanmu. Kita tidak berhak atas hidup kita, tetapi Tuhan pemilik tunggal atas hidup kita ini. Maka jangan buat hidupmu menjadi beban untuk bersekutu dengan Tuhanmu. Unang topasa diri ngolumon gabe bobat diho laho maka holongi debata. Unang alai ingok ma ngolumon dirimon na pinarmahanan ni Tuhanido jala milik ni Tuhanido ho satia maho tu Tuhani jala manotong bangi huton ibana haholongi ba ibana. Cintailah Tuhan dalam hidupmu, cintailah kasih Tuhan sepanjang sejarah perjalanan hidupmu. Di pasu-pasu maho, amin. Pasu-pasu mahatam asahuha ngoluhok kami, dak kami na punahami, hodo na punahami, haporsion nami ale Tuhan, maka holongi ho, naran rade mahami maninggal hon na adong dihami, lahu mangihutok ko, doho patulusol lo moniroham, marhite na adong dihami, di tonga-tonga ni ngulu di hasyanganon, pasu-pasu ma ale Tuhan huriam, cimahi jalan luraon, asa mardalan ho Bartolomo ni roham rawasmu say ho manamang gonggom namar sahit pamalum maalay Tuhan. Cara khusus kami martangiang di bagasa tikyoto karuas ni huriam namar sahit yan akun nami si Gracia boru purba ama nami M Silitonga songoninang Kesia boru aritonang natongon dia kepemulihan do pinasida dohot na sohagorak kami sada-sada nuaing nasida Tuhan di bagas nasida dohot na di rumah sakit dak kagorak kami ale pamalum masudi Tuhan holong mudoi biru-birum doi sudi saguru tuhoma akka na pinarmahami Tuhan elek-elek nami lehon hamamalum di nasida saluhu na ali Tuhan ati kadong ruas mon waing naholsoan alani si panganon si ganupari doho parabiton hamonakon nasida di paruk kiloni di holsonai ati kadong nasida waing naholsoan alani akka peparan nasoapala dabo sirokat ni toddi selehon sirokat ni toddi naso dabo kerejo akka peparan dapok ma ulaun na naung kerejo pasabam rohana jala sadingok mangalopit tangan na martangi yang madok maulihati tuho ali Tuhan ati along na marsa nuaing ruas mon apu lima along nagali tukko lima sahat tuho mahami sudi Tuhan
Ali Yesus Kristus martangiak kami nang di bagasa tikyon tu panitia ni huriam nanaing marpesta pembangunan dohot nanaing peresmian gumudang masih ni roham tunasida asa dihanguluhon ulau ni jala suru ma akkana maduma lahu mangurupi ulau ni pasada rohani ruas ni huriam asa marsiat tusak kami diakan ang huputusok kami di tonga-tonga ni huriam unang along ungut-ungut unang along ale Tuhan kaholso ale loas marwas mi sudi marulupulop makkajongjok ko denggan ni basam makkajongjok kon asini roham dang naneng tu dia ale Tuhan hulului hami noni alai lau tuhodo marhite na pauliho jorong dohot narikot di joromon atong Tuhan gurdak marohanami ati kalong dihami dilehokko pasu-pasu gumudang siat dongan nami asokap rohanami mangaleho ni tuho marhite huriamon anak rato ni huriam say ukka marohanasida Tuhan asa diingot huria hatubuanna hagodanganna jala inganan laho martangiang pabor hatun nasida tu parserahani asa diingot Tuhan jala dilehon sian nasa tolak nasida mengurupi panitia ale Tuhan nami jala debata nami proses pembangunan ini aing hupasahat kami ma tuho martangiak kami tu sudiak kaparhalado na adong diwik situa asa sisada hata sude doho panitia na adong sian wiki Tuhan asa marsi amin-aminan marsi tukol-tukolan marsi pasikopan nasida laho makkatahon hobar tuaka naung diputuson ni panitia ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tu ruas ni huriam na marlas ni roha di bagasan tikyon na pasahat to nakapilian na tuho nangaka perpuluhan na songoni male Tuhan nang hamuliateon ni roha nasida tuho pasu-pasu ma keluarga ni amanami amang lubis inang boruhu tauruk na pinasahamu sadadat danak tunasida poso-poso Tuhan homana paibur magodak koni jalam alih kahipason di ina na torasna na manubuhon asa marhahi pason songoni nang amanami mangelului kasinamot lahu membutuhi narikot ale Tuhan satu homa tumbuh kembang na marlas ni roha donang yanakon ni huria male Tuhan ala marhiti asini roham di luas soibana pidda karejo sian luas si hadawani jumonok Tuhan mele Tuhan imana posop si Ruben ale Tuhan pos dorohanami paso-pasomu ibana di ulau di inganan pangulaun na naik baru noay ngale Tuhan marsanga maho marhite ulon nay pargogoy ibana songoni ma dilas ni rohani na tua-tua ale Tuhan keluarga ni amanami amang pajaitan inang borsitopul ala dihilala rohana sida dengan ni basam nung ngalulus pahopuna sida siap perguruan tinggi jala di jalo muse sahalat nari pahopuna sida tu ITB masailas rohana Tuhan dihajongjok komai marhite-hite akka persembahanna hamuliateonna tuho marhite huriam jalo mai Tuhan jala marbuhal-buhal ma sikat ni pasahat dinasida ale Tuhan nati adong ruas ni huriam naso apala dapotan si panganon di bagasa tikyon say homa na pasikopon ngulu nasida jala leho nak kanaulina denggan di bagasan parnguluon nasida pasada tahinami ruas doho parhalado ni huriam ajari hami mangula ulon nami totalitas di tonga-tonga ni huriaon asa jumolo huriaon ale Tuhan huhubasi hami dang diri nami jala dang nadiduru ni parnguluon ni huriam hupuji hami maho disude denggan ni basam jalo matangiang nami sesa dosa nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin amanginang adorakso maredde hita dititik tanakin along dihatai taringot tu Cimahi darurat sampah
Alangaro surat ni pamaretata tu garejatang ikot tirawan nami dohamu sudia karuas ni huria dada pola nama maretta nyan alai nama ngiluhut do asa sudah hita bertanggung jawab tu sampah pribadi tabe akka manginang molo karotas do molo tempat minum do tabereng madidia do non ingananna pamasukot tay lau mga bolokkon unang marcampur-campur sudi alai doko pamaretata dangolo na sida mangangkat sampai molo dang tapilah-pilah alani songok gereja na bertumbuh hita di Portibion ikonuduk do hita tu pamaretata na marhabiaran tu Jehovah ilo konpesita ikonuduk do hita tu pamaretata na marhabiaran tu Jehovah alani uduk mahita di surat narosia pamaretata sudah mahita bertanggung jawab diaka sampat tabi sabui-buina molo tungbui atik adong neng mabuah minum siap bagas nasi dabe akka nabui tapake berulang-ulang matabuan nabui tapake berulang-ulang unang hola saya dipakai dia bolokon saya dipakai dia bolokon atik adong akka tempat minum ta do dia akka tisu dia sudah kamanginang adong do tempat sampana tay hutom menang da aladang adong do pe lengkap di hita songon na pinangido ni pamaretata inganan penumpukan na manang pembakaran na dang terbaik kita do pe akka manginang jadi otak dinabuhi ma dengan tabain pos dorohan nami jala mungkit wakka minggu-minggu na nengro olo nama dang apala citakot tabe warta holan laho mangguduti pangiduan niya kapamaretata alanung nga overload sampah noaing na adong di Cimahion ate jadi dohok mahita mangurupi pamaretata marhitei sekaligus mendukung program ni Huriat HKBP menjaga kelestarian hutan ekologi asa dipasu-pasu Tuhan saluhutna ima pangiduan nami dohot tormat amanginang kabukus ni permen dia sudah unang be nyana dong do kosterta alai dangi konsepna tabai ma dia nabui tabai dengan di tonga-tonga ni gereja tahun lau madukung pamaretata terlumubi ruas ni Huriat Tamusedo nasida na tongon di bidang ni nuaing unang apala maila nasida dang dohot tita madukung nasida dang alani inyan alai tongma dohoti lau mana bay semangata lau mana bay semangata boy do manginang boy atong puji ma Jehovah siya nasa roham siya nasa pikiranmu marit de mahita laos pasaha ma pilihanmu tuadupan ni debata siya nasa hapor siyamu dohot narikot tu panitia pesta pembangunan ni Huriata marit de mahita
Jongjong mahamu sa luhutna. Tatangyak kom mapili di pata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na ni lehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon hara jaum mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibyon. Buhay marohan namin marhiti-hiti tordim. Asalam hutan na hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say sau malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siapari, sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Horas marihita sa luhut na